Semangat pagi semuanya. Hari ini saya akan menjelaskan bagaimana cara terapi produk-produk Faras untuk terapi COVID ya. Karena saya menangani banyak sekali orang-orang dengan produk Faras, saya menjelaskan dengan cukup detail bagaimana caranya kita bisa menaikkan imunitas kita pada waktu isoman atau para penderita COVID yang sedang mengalami gejala-gejala COVID seperti sesak napas, batuk, insomnia, dan lain sebagainya. Yang pertama, saya memperkenalkan yaitu produk ini ya, Faras Classic. Produk Faras Classic ini adalah best seller dari Faras. Ini adalah minyak yang terbuat dari 108 tanaman obat yang diramu secara seimbang dari batang, dari akar, dari buah, biji, daun, dan bunga, sehingga bisa menyembuhkan berbagai penyakit, membantu kesembuhan sekitar 78 macam penyakit. Sehingga rempah-rempah yang ada di dalam Faras Classic ini juga membantu menaikkan imunitas kekebalan tubuh bagi para penderita COVID ataupun kita yang ingin mencegah terjadinya COVID di dalam keluarga kita. Nah, pada waktu owner Faras terkena COVID, beliau juga menyarankan menambahkan dengan Faras Care Hot ini karena memang dibuat pedas ya, dibuat lebih energizing untuk membantu penderita penyakit COVID. Dia menyarankan memang dicampurkan, di blend ya antara Faras Classic dengan Faras Hot ini 1:1. Jadi kalau ini 1 sendok, ini 1 sendok ya. Kemudian dibalurkan di tulang belakang dari tengkuk, kemudian sampai tulang ekor ya, sepunggung itu, sepunggung semuanya boleh ya, satu punggung ya, karena kan sakit semua, biasanya linu semua sebadan ya. Kemudian di dada dan leher itu untuk membantu supaya nafasnya juga lebih plong. Nah, itu biasanya membantu lebih mudah tidur. Kemudian balurkan juga di telapak kaki dan setelah jari kaki. Nah, itu akan membantu juga untuk menaikkan imunitas. Beberapa orang yang sudah memakai Faras